doktora mı gidelim? İstemez. Siz doktoru da ayarlamışsınızdır. Aa, Bu da bizi nereden tanıyor ben anlamıyorum. Yani- Yok biz bir şey yapmadık. Sana robot süpürgeyle saldırı mı ayarlayacağız? Delirdik mi? Dur göster bakayım bana neresi açıyor? Bir de anlarmış gibi sormuyor musun neren ağrıyor diye. Siz benim bu eve gelmemi istemediniz, organize oldunuz. Hepsini tek tek Doğan'a anlatacağım. ay bizim öyle bir niyetimiz olsaydı herhalde robot süpürgeyle yapmazdık. NASA'dan roket yollatırdım ben sana. Hadi kalk. Ay, taşıyın, zaten. taşıyın o zaman beni. Kalk kalk. Ay. Aa, Ay sen çantasını ver kadının. Ay dur. Ay bu robot Ay sen da. dur şu robotu da ya. Ay dur anne çekiyor mu tutsana. Şunu ver, onu da ver. Oğlum çekiyor. çekin şuradan be.